on südames jagada tegelikult ühel väga sellisel lihtsal, aga samas väga olulisel teemal pisut ja kui issand annab, siis võib-olla räägime pisut ka sellest, millised meeletud 3 nädalat on selja taga ja mis lõppesid väga huvitava pöördega. Nii et see on kindlasti ka selline huvitav asi, mida võib-olla osad tahavad kuulda. Aga esialgu ma mõtlesin, palvetasin, tähendab, et mida issand nagu südamesse annab ja seda ei ole, et ta ei anna, aga ta annab mõnikord viimasel minutil, mõnikord annab mitu nädalat varem. Ja mul oli Norras üks väga hea sõna, ma mõtlesin, vaat see on issanda käes, see sõna ja ma pean, aga kui ma kohe märkust ei tee, siis on see läinud ja küll ta toob selle tagasi, aga see jäi Norrasse, see hea sõna praegu, et mul oli nagu nii selline asi keeles nagu südames, ma rääkisin omaette kõva häälega juba, kõnelesin inimestele ja siis sinna ta jäi praegu. Nii et mina küsisin issanda käest, et mis on see, mis on tema südames praegu, mida tema tahab, et me nii-öelda oma südamesse istutaksime väga tugevasti. Ja see on selline kirjakohta, mis on 3 kirjakohta. Johannese evangeelium 4. peatükk ja ma loen ette ainult ühe väikese salmi. Ma ei hakka lugema eellugu, sest see on tema Jeesuse vestlus siis Samaaria naisega kaevu ääres. Ja 34. salm ütleb nii. Jeesus ütles neile, minu roog on see, et ma teen selle tahtmist, kes mind on läkitanud ja lõpetan tema töö. Enne seda on jüngrid pakkunud oma rabile nii-öelda süüa Jeesusele. Tule ja söö. Me kõik vajame tegelikult toidust, et elus püsida. Me vajame erinevat toidust ja me vajame kvaliteetset toidust, et elus püsida. Aga tema ütles neile, minul on rooga, millest teie ei tea. Siis ütlesid jüngrid isekeskis, kas see keegi on temale süüa toonud? Jeesus ütles, minu roog on see, et ma teen selle tahtmist, kes mind on läkitanud ja lõpetan tema töö. See on huvitav, et me näeme tohutult palju inimesi, kes otsivad elu erinevatest allikatest. Me kõik teame, mis asi on elu ja me kõik tahame saada rohkem elu. Me tahame olla täis elu, me tahame täis olla vaimu. Kui me oleme kristlased, siis me kuulutame seda, et elu on meis, issand elu on meis, issand elu voolab meist välja, kõik on super, kõik on väga hea. Aga tegelikult me näeme seda, et me oleme väga palju ka täiskasvanud kristlastel, ma mõtlen, kes peaks olema juba täisea mõõtu mööda, sõltuvad sellest, mida keegi teine ütleb sulle. Mida keegi teine räägib sulle, mida keegi teine palvetab sulle. Aga Jeesus ütleb, et minu roog on see, et ma teen isa tahtmist. See on minu roog, see toidab mind, see täidab mind. Kui mina olen tema tahtmise sees, kui ma leian üles tema tahtmise, Marek, on nii või? Ütle aamen. Julgusta natuke kellegi vahest inimest. Jaa, halleluuja, kiitus isandale. Selles mõttes, et kui mina leian üles selle, mis on isa tahtmine, siis ma olen otse 10. Ja mul ei olegi vaja joosta kogu aeg hommikust õhtuni, ei tea, kus kohas saada prohvetlikku sõna, kus kohas saada kinnitust, kus kohas saada. Õpetus on õige. Selles mõttes, et meie, kui me saame päästetud, meil on vaja, et meil on olemas õpetajad. Ma olen rääkinud mitu korda sellest kirjakohast, ma ei hakka sellest üldse praegu rääkima, Jeremias, mis ütleb, et siis, kui tuleb uus leping, ei ole vaja, et keegi õpetaks ja siis ta paned punkti sinna. Te teate seda kirja kohta. Aga see läheb edasi, et keegi teid õpetaks tunne issandat. See on hoopis teine asi. Meil on pandud kogudusse õpetajad ja me vajame õpetajaid kogudusse. Nii et ma ei räägi praegu sellest, et me vaja õpetajaid. Ma räägin sellest, et me ei vaja õpetamist tunne issandat, ütleb uue lepingu aeg. Keegi ei saa sulle õpetada enam issanda tundmist, kui tema seda ei tee. Me saame kõik õpetajatena, jutlustajatena, kes iganes on omas ametis, me saame olla ühed teeviidad. Me saame olla need suunanäitajad, kes aitavad, julgustavad üles ehitada kogudust. On nii? Aga mitte keegi ei saa sulle õpetada issanda tundmist, kui tema ise seda ei tee. Sellepärast, et see on uue lepingu aeg.
see ei ole enam see ei ole vana lepingu aeg enam, kus keegi õpetas sind, kus keegi profeteeris ja juhatas sinu elu. See on uue lepingu aeg, kus on prioriteet number 1, et sa õpid ise Issandat tundma ja liikuma tema vaimus. Ma olin 3 nädalat tagasi sellises olukorras, kus ma mõtlesin, et inimlikult ei ole siin mitte mingisugust lahendust üldse. Mitte mingisugust lahendust. Ja ma vestlesin ühe teise inimesega, kes arvas, et ei olegi lahendust, tuleb alla anda. Ja mina ütlesin, teada, mina nägin kunagi ühe nägemuse, kui ma olin ka ühes olukorras, kus ei olnud mitte mingit väljapääsu. Täiesti väljapääsmatu olukord. Ja ma nägin nägemuses, et ees oli müür, kus sa vaatad seda müüri kaugelt ja sa näed, et seal ei olegi ühtegi ust. Sa ei saagi edasi minna. Aga siis Jumal nagu suumis mulle seda müüri ja ma nägin, et seal oli väike koht, kus sai, tead nagu 2 ust teise peal, sa saad niimoodi vaikselt minna sealt läbi. Seal oli olemas väljapääs, aga selleks oli vaja tulla tema ligi, et näha seda väljapääsu. Kaugelt tundus see üks müür, kus ei ole mitte mingisugust väljapääsu, mitte mingisugust lahendust, aga kui sa tuled lähedale, tema lähedale, siis sa näed, et seal on lahendus ja seal oli lahendus. Ja ma rääkisin selle loo 3 nädalat tagasi ühele teisele inimesele ja ütlesin, küll sa näed, siin on lahendus olemas selle olukorrale. See tundub, et ei ole, sest kõik olukorrad ütlevad, et ei ole mitte mingisugust väljapääsu. Aga Issandal on, minul ei ole, aga Issandal on. Ja see väljapääs valmistati meile, mis lõppes alles paar päeva tagasi, see konkreetne asi, millest ma praegu räägin, see lõppes tänu sellele ja see sai algust tänu sellele, et Issand iga päev näitas samm-sammult. Ma ei hakka siin absoluutselt praegu nimesi nimetada, sest see on, mõned asjad on privaatselt rääkimiseks, aga Issand näitas samm-sammult, kuidas välja tulla sellest olukorrast. Iga päev oli uus arm, iga päev oli 1 samm edasi. Seal ei olnud isegi 2 sammu edasi. Ja siis ma mõtlesin, kui ma sain aru, et ta pani ühele teisele õele meie osadusest, pani südamesse kellaajaliselt palvetada, kui asi läks jamaks. Nii ta saatis mulle iga kord sõnumi, kuule, mis värk on? Mul hakkas paha tunne. See oli nii kellaajaliselt, ma mõtlesin kella, okei, ma tean, mis toimub praegu. Ja ta pani niimoodi erinevad inimesi. Ma usun ka teie seast. Ta tõstis üles erinevad inimesi, kellel oli südames palvetada selle asja pärast. Ja niimoodi samm-sammult juhtus, ma ütlen nüüd natukene võrdumiga, natuke piltlikult, juhtus põhimõtteliselt, ma ei saa siin rääkida kõiki detaile, juhtus see, mis juhtus piibli ajal, kui mehed tahtsid lasta katusest läbi inimese, et ta saaks terveks, sest ei olnud kuskilt välja pääsu, et tulla Jeesuse juurde. Ei olnud kuskil olemas seda kohta, kus saaks tulla Jumala juurde. Ja nad lõhkusid ära teise mehe katuse ja lasid haige inimese alla, et saaks Jeesuse juurde. Ja see juhtus, ja see ime juhtus. Ja mina nägin täpselt seda sama pilti. Ma mõtlesin, et huvitav, et me oleme nagu nii sellise kauge piibli kesksed teinekord, et me mõtleme, oi kui lahe, mõtlesin, et tulid lõhkusid katus ära, kõik selline suur usk oli, kõik Jeesus tervendas. Aga mis sa ise teed, kui keegi su katus hakkab järsku rammima? Kas sa ütled, oi kui lahe, ma kuulen, et keegi lõhub mu katust maha. Näiteks sul on oma maja ja sa kuuled, et metsikud põnsud käivad järsku. Ja ragin käib ja mingid alad kukuvad ja auk tuleb katusesse. Kas sa ütled, nii lahe, Jeesus tegutseb praegu, halleluuja, Jumal on siin. Vaevades sa ütled. Sa mõtled praktiliselt, palju see mul maksma läheb, et see katus ära parandada ilmselt. On nii? Aga see oli see, mis piiblis juhtus. Ja kõik ütlesid halleluuja selle peale. Ja mina nägin seda pilti. Õnneks ma pidin kellegi katust hakkama lõhkuma. Aga põhimõtteliselt inimene oli kohas, kus mitte keegi enam välja ei tule elusana. Kus viiakse inimesed surema. Sealt ei tule mitte keegi välja, mitte kunagi elusana. See on selline koht. Ja siis võetakse voodi, sõidetakse tänavale, võetakse linad, tõstetakse inimene autosse, mis ei ole kõige uuem ja mille ukse peal on suur jäätis joonistatud.
suur selline kreemiroosiga vahuline jäätis ja pilt on seal. Ja siis sa võtad linadest kinni ja tassid inimese Eestisse. Nii et selles mõttes 1000 kilomeetrit täpselt. Et see on nagu selle sama lugu. Et kui oli see maja piiblis, kus tegelikult ei saanudki ligi, enam ei olnud kuskilt ligipääsu, siis katuses oli võimalus, sealt kaudu oli võimalik tulla, kus tavaliselt on ebatavaline, kuidas tullakse. See ei ole see koht, kus tavaliselt tullakse. Ja see, mida meie siin mõnede inimestega ja kindlasti kogu seltskonnaga, siis teised palvetasid eemalt, elasime läbi, oli just täpselt see, et kus ei olnud tegelikult võimalus, seal tekitati võimalus, võeti lihtsalt voodilinad ja tassiti inimene põhimõtteliselt siia, mis ei ole tavaline, mis ei ole asi, millest peaks igal pool avalikult võib isegi rääkima, aga see põhimõte on see, et see on andnud häid tulemusi ja see on kandnud vilja, see, et me seda tegime. Nii et miks ma sellest katuses nagu rääkisin, kodus mõtlesin, et isegi kui naaber trambib üleval ja võib-olla meil väga palju trambid seal, mõjud ikka väike tants, et kui lamp juba kõigub, siis sa juba mõtled, et noh, mis asja, eks ole, nüüd hakkab see praod tulema või midagi on ju. Et kujutage ette, kui teistsugune suhtumine oli nendel inimestel. Ja meil peaks olema samasugune suhtumine, et mitte, et me katustaseme lõhkuda, aga me usaldame, et Jumal valmistab sinna tee, kus seda ei ole. Seal, kus seda tegelikult näha ei ole, seal, kus kõik olukorrad räägivad, et seda teed ei ole olemas, me peame usaldama. Me peame usaldama ja selle kaudu tuleb meil uska. See, millest me oleme väga palju siin rääkinud ja millest me räägime veel. Nii et väga tõsiselt nagu issand nagu näitas, et inimesed on nagu kuidagi nagu, nad otsivad seda elu, nad otsivad seda tõde, nad otsivad seda juhtimist. Aga Jumal ütleb, et kui sa teed minu tahtmist, tuled minu juurde, teed minu tahtmist, siis sa tegelikult, see on sul toiduks. Sa saad selle kaudu süüa. Ja ma arvan, et no, minul on, ütleme, olnud selline kutse, kus ma rohkem võib-olla ka räägin erinevates kohtades ja jagan, mis issand mu sisse paneb ja see allikas kuivab ära, kui ma seda välja jagan. Saad aru, see ei tule selleks, et istuda lihtsalt ja koogutada enda, et kodus ja mõtled, et kui ma lahe kõnelejaga võiks rääkida veel rohkem ja sest asja ei ole mitte kunagi. Kui sa ei tee seda, mida issand ütleb, kui sa ei tee seda, siis see kuivab ära sees. See on minu sees korduvalt ära kuivanud. Ja nii kui ma hakkan seda välja jagama, see hakkab kohe tulema ülalt. See on täpselt, mina saan absoluutselt aru, mida issand mõttes selle kirjakohaga. See on üks roog. Kui sa oled selle keskel, oled see ülistaja näiteks. Kui sa oled selle ülistuse sees, siis see toidab sind. Sa saad aru tegelikult, et see annab sulle toitu. Kui sa oled palveteenistuses ja palvetad inimeste eest ja sa tunned järsku, kuidas Jumala vaim hakkab kasutama sind, kuidas ta annab sulle, kuidas pühavaimu annid hakkad liikuma, kuidas ta annab sulle tunnetus, kuidas ta annab sulle tarkus, kuidas ta annab sulle prohvetiga kõnet, ta annab sulle nägemusi. Sa koged lihtsalt, see on see, milleks sa oled sündinud. Sellepärast, et sa teed seda, milleks on issand sind kutsunud. See annab ühe sisemise elu, mida ei saa anda mitte ükski väline vahel siin maailmas. On nii? See ei saa anda. Jah, kuidas? Väga hästi sõnadesse pandud. Ja kui mina esimest korda, ma olen seda rääkinud, aga ma räägin veel, ma ise ennast julgustan praegu, eks ju. Et mul on rasked nädalad olnud, et siis ma julgustan natuke ennast. Et kui ma esimest korda kõnelesin üldse inimeste ees, siis ma arvasin hetke ennem seda, et ma olen Jumalast absoluutselt valesti aru saanud ja tal ei ole mitte midagi minu kaudu kellelegi öelda. Sest ma arvan, et see on paljudel tekkinud, kes peavad kõrvale minema. Peas tekib totaalne tühjus ja mõtled, miks ma siia tulin? Miks ma olen siin? Miks ma pean siin olema? Mul ei ole mitte midagi inimestele öelda. Sellepärast, et ma olen mingi tavaline koduperenaine ja kes siis oskab rääkida, eks ju. Ei oskagi rääkida. Aga kui ma läksin nende inimeste ette, see oli tegelikult evangeelne koosolek, seal oli enamus inimesi olnud kristlased seal. Ma läksin nende inimeste ette
ma ei oleks läinud, aga pastor sundis mind, pastor lükkas mind, sest ta ei lasknud mul ära joosta taga uksest, ma tahtsin tegelikult, aga ta oli võimsalt mu selja taga ja mul ei olnud mitte kuhugi minna. Ja kui ma läksin sinna ja hakkasin rääkima lihtsaid asju, mida issand andis, siis ma tundsin järsku, ma olen selleks sündinud. See on see kõige tähtsam eesmärk, miks ma olen siin. See, et rääkida seda, mida issand ütleb. Seda, et teha seda, mida issand ütleb. Ja ta on igaühele öelnud. Ta on absoluutselt igaühele on ta andnud oma osa. Sellepärast, miks ma tean seda 100%, sellepärast, et me oleme ihu. Ja ihus on igal ühel oma osa. Ei ole ühtegi liiget ihus ega organit, kus ei oleks oma kindlat funktsiooni. Ja sellepärast ma ütlengi, et meil kõigil, absoluutselt kõigil on osa see punkt, mõni on sinna jõudnud, mõni on ääre peal kuskil, aga mõni ei ole nuusutanudki seda võib-olla. Aga ta tahaks seda teha väga, kus sa tunned, et see on see koht, mille jaoks ma elan. See annab mulle selle päris elu ja selle nimel ma olen valmis võitlema, ma olen valmis rätikutega inimesi autosse tassima, ma olen valmis mida iganes tegema selle nimel, et olla selle keskel, milleks on issand kutsunud. See on see jõud, mis paneb tegelikult tegema seda, et sa lõhud ära katuse, et sa lased linaga kellegi alla sealt, sellepärast, et see inimene peab saama Jeesus juurde. See inimene peab saama terveks, see inimene peab saama oma ime kätte, mida ta on uskunud, mida ta on lootud, mida ta on soovinud. Mitte ükski teine jõud ei pane meid maksma seda hinda, mida tegelikult meil tihtipeale maksta tuleb. Nii et see kirjakoht oli siis Johannese evangeelium 4, kus Jeesus väga lihtsalt ütleb, et mul on rooga, millest teie ei tea ja minu roog on see, et ma teen selle tahtmist, kes mind on läkitanud. Vaata, roal on selline, või söömisel on selline, et ta annab sul jõudu, ta annab sul energiat, ta annab sul toitained, ta tegelikult elustab sind. Kui sa ei söö pikka aega, siis sul ära, eks ole. Inimene ei saa ilma toiduta olla. Samamoodi on vaimse toiduga. Üks asi on see vaimne toit, mis me õpime piiblist, me kuulame muusikat, me kuulame jutlusi, kõik on väga tore, kuulame õpetusi. Aga ometi Jeesus ütleb, et kõige tähtsam on see, et sa jõuad õpetajate, prohvetite, jutlustajate, kõik, kes on kutsutud ehitama Kristuse ihu üles. On ju nii? 5 teenistusandi, 9 pühapäevamandi on kõik selleks, et inimesi suunata kuhu kohta, üles kasvamisele, on ju? Koguduse üles ehitamisele, et nad kasvaksid üks päev suureks, et nad saaksid tugevaks usus. See on kõik oluline, see on kõik vajalik, aga päris elu tuleb sealt, et sa jõuad sinna punkti, miks sa üldse sündisid. Sa saad selle kätte, milleks Kristus on sind kätte saanud. Sa jõuad sinna punkti, miks sa tegelikult oled kutsutud ja see punkt on meil kõigil olemas. Ja ma väga soovin, sest ma tean seda maitset, ma sellepärast räägin sellest. Et kui ma esimest korda sain selle maitse suu, ma sattusin kohe sõltuvusse, esimesest korrast. Sellepärast ma tahangi kangesti minna kuskil ja olla, sellepärast, et see on nii üleloomulik, see on nii tohutu rahu, see on teadmine, et sa ei ole ilma asjata elanud, sa oled elanud Kristuses selleks, et tema riiki üles ehitada mingil moel. Ja selleks on seinast seina inimestel andeid, kutseid, erinevaid. Sa ei pea kõnelema selleks. See, kes hoiab seda, ma ei tea, lampi või küünalt kuskil piibli kohal, on täpselt sama palka väärt, eks ole, kui ta teeb seda. Ma kunagi rääkisin ühe inimesega, kellel oli kutse olla koduperenaine. Ja mina olen alati olnud selline, et mulle meeldib rännata ja ma ei ole selline väga paikne inimene olnud. Ja siis ma mõtlesin, et kui ma peaks olema terve elu istuma kogu aeg ühes toas ja kasvatama lapsi, et ma ei kujuta ette, kui kaua ma vastu peaks. Et see oleks nagu minu jaoks kohutavalt ahistav. Ja siis issand ütles mulle, et sina polegi selleks kutsutud. Tema on selleks kutsutud. Sa ei peagi sobima sinna. Sa ei peagi, sest sul ei ole seda armu olla selles asjas. See on tema arm. See on tema arm, kus ta peab olema. Ja tema on õnnelik selles kohas, sest see on tema koht. Selles ajas on see tema koht. Mis sa muretsed? Sina ei peagi olema. Sa ei olegi kutsutud sinna. Sa võrdle ennast mitte kunagi kellegi teisega. Issand näitas mulle kunagi seda jooksurada, millest räägib Paulus. Et ma olen nagu hästi jooksunud, ma olen oma võidujooksu lõpetanud, eks. Ja siis ma mõtlesin, et
on muidugi võib-olla võidujooksjad, kes teised jalga ette paned jala ette, tee kukub ninale, ma ei tea, võib-olla on, eks ole. Aga põhimõtteliselt, kui on võidujooks, siis on igaühel oma rada. Sa ei saagi jooksa, seda võidujooksu keegi sul ees koperdab kogu aeg, eks ole. Sa ei saa, on ju, kui sa ise jääd jalgu kellelegi teisele, on ju. Siis jällegi, see oli ammu juba küllaltki, aga issand nagu andis see sõna, seda ma jagasin ka ühes suures koguses. Andis sellise sõna, et ära mitte kunagi kadestada Eesti inimest. Sellepärast, et igaühel on ainulaadne, unikaalne rada. Ja ta saab selle palga ja ta saab selle tasu ainult sellel rajal joostes. Kui ta selle sinu võitlused, sinu katsumused, sinu proovile panekud, kõik, mis on sinu võitlused, need on sinu rada, kus sa pead jooksma. Ja väga tihti öeldakse, mis sul viga, näed, sa teed seda või teist. Või no on inimesi, eks ole, erinevalt, et näed, ma võitlen, ära mitte kunagi niimoodi mõtle. Seda ütleb sulle issand. Et ära kunagi soovi teise jooksuraja peal joosta. Ära imusta kellegi teise andi, kellegi teise, ära matki, ära kopeeri järgi kellegi teise kutset. See õnnestu sul ei ole mitte mingit võidmist seal. Issand juhi sind seal. Leia üles oma rada. Püsi sellel ja palu armu, et sa selle lõpetaksid. Sellel ajal, kui issand sul annab. Ja see on see roog, mis tuleb taevast alla. Sest sa teed tema tahtmist, kes on sind kutsunud. Ja sa ei ole mitte kunagi rahuldatud, kui sa oled kuskil kellegi teise raja peal. Või tähendab, üritad seal koperdada kellegi kaikad kodanes, okei, see läks julmaks praegu. Aga see on ka mõnikord nii, miks mitte? Juhtub kõik, eks ole. et see on nagu hästi oluline, mis ma tunnen, et issand oma südamest tahtis nagu julgustada praegu ja siis on paar asja veel. Et ma loen, see on nagu hoopis teise mõttega, ma ei hakka praegu julgustama teid evangeeliumi kuulutama, aga meie kõigi lemmikkirjakoht ilmselt väga palju ka tänu ühele tuntud õpetajale meie seast on siis Markuse evangeelium. Ja mis te arvate, mis peatüki ma võtan siis? 16 loomulikult. Ja siis võtame siit ja võtame 15. salmist alates. Jeesuse sõnad siis enne, kui taevasse võeti. Ja ta ütles neile, minge kõike maailma ja kuulutage evangeeliumi kõigile loodule. Kes usub ja keda ristitakse, see saab õndsaks, aga kes ei usu, see mõistetakse hukka. Aga tunnustähed järgivad neid, kes usuvad. Minu nimel nad ajavad kurja vaime välja, räägivad uusi keeli, võtavad üles madusid ja kui nad mõnda surmajooki joovad, ei tee see neile mitte kahju. Haigete peale nad panevad käed ja need saavad terveks. Aga ma ei räägi seda praegu selle mõttega, mida tavaliselt räägitakse. Ma räägin seda selle mõttega, et siin on öeldud meile minge kõike maailma ja kuulutage evangeeliumi ja see on oluline. Aga ühes teises kohas me näeme, et asjad ei käi täpselt niimoodi alati, nagu sõna ütleb, sellepärast, et püha vaim annab meile detaile ja ma ei näe praegu seda kirja kohta, ma räägin seda peast. Et mul on kellegi valed prillid olen ka saanud, et ma ei tea isegi kelle prillid. Et miks ma seda kirja kohta lugesin, et sõna annab meile üldise suuna. Et kui me räägime sellest võidurajal jooksmisest ja räägime issanda tahtes olemisest, ta annab meile üldise suuna. Aga me näeme, et püha vaim ei lasknud kuulutada sõna Aasias. See oli detailne asi. Mehed, vennad olid hooga minemas juba, sellepärast, et minge kõike maailma ütleb sõna, on ju. Keilasse ja Kõrvesse ja igal poole, kus ta väegi saadab, minge hakake kuulutama, eks ole. Aga me näeme, et oli situatsioon, kus mehed hakkasid minema ja püha vaim ütles, ärge minge sinna. Mis iganes põhjusel see on. See on nii-öelda see detailne juhtimine. Ilma milleta, ilma kelleta me tegelikult ei õnnestu. Ja sellepärast ongi niivõrd oluline see, et nagu ma rääkisin ka sellest, mis seal juhtus meil viimased nädalad, sa näed üldist plaani ja sa tead, kuhu võib-olla issand tahab juhtida sind.
aga sa ei saa sellega õnnestuda mitte kunagi, kui sa ei õpi kuulma detailselt püha vaimu häält. Sellepärast, et see, mismoodi Jumala vaim juhtis meid, juhtis ennem juba mind detailselt teatud asjades, see oli nii spetsiifiline, et seal ei olnud võimalus natukenegi eksida, siis oleks asi täitsa nihu läinud. Ja sellepärast ma usun, et ongi väga oluline see, et me õpime seda kuulma ja me mõistame, et kui Jumala vaim, ma ütlesin kunagi ühes teises kohas, ütlesin Jumala kohta nii, et ma lähen korraks ajas tagasi, muidu see kontekst jääb ebaselgeks. Kui ma olin väga noor kristlane, tulin Jumala juurde, siis mind kõige rohkem tõmbas üks teema ja see oli püha vaim ja püha vaimu juhtimine. Ja ma otsisin kohta, kus saaks seda õppida ja kus saaks sellest kasvada ja ma väga palju leidnud. Ma kuulsin väga palju jutlusi kümnise maksmisest ja meeleparandusest ja koguduses käimisest ja nii edasi, aga ma ei kuulnud väga palju jutlusi, kes räägiks või õpetaks püha vaimu juhtimisest ja püha vaimu andidest. Et kui ma ainult natukene sellist teemat kuulasin, siis mul hakkas kõik seest võdisema põnevusest. See oli minu jaoks nagu nii oluline, nii tähtis ja ma olin õnnetu, et ma lihtsalt ei sattunud ilmselt sellisesse kohtadesse. Ja siis tuli üks mees kuskilt välismaalt kindlasti ja õpetas sellest natukene ja siis ma oleks ääre pealt istunud tõesti ta jalg ees ja lihtsalt niimoodi vaadanud nagu Jeesuse jalg ees, et palun räägi veel, ära ometi mitte kunagi lõpeta, on ju. Kahjuks ta rääkis ainult ühe korra ja läks minema. Ja pärast seda ma olen mõelnud, et on väga palju selliseid kollektiivne Kristuses, kes nad nagu ei lase pühal vaimul teha kõike seda, mis püha vaim tahab. Ma loodan väga, et ma ei öelnud nüüd kellegi kohta midagi. Aga tullakse võib-olla mingisugusel organiseerimise mõttel või lihtsalt on nagu tore olla koos. Aga Jumalal on iga inimese grupi jaoks oma plaan, iga inimese jaoks oma plaan. Ja siis mul tuli nagu selline sõna kunagi, et Jumala vaim on Jumala vaim. Sa ei saa nüüd lahutada. Sa ei saa öelda, et Jumal on meie keskel, kui sa ei lase tõeliselt püha vaimu meie keskele. See on see, kus ma tahtsin jõuda. Et me ei saa rääkida mingisugusest umbisikulisest Jumalast ja laulda talle laulukesi, kui tegelikult me tõsiselt oma südames ei lase pühal vaimul teha seda, mida tema plaanib. Kuidas tema juhib ühte kõnet või jutlust või palvet või ülistust. See võib, me kõik teame seda, et ülistus võib olla laul ja ta võib olla ülistus. Ma olen väga palju oma elus kuulanud erinevaid ülistusi, aga käisin erinevates kirikutes, ma kuulusin kogudusse, kui ma olin noor kristlane ja kuulasin väga palju ilusaid ülistuslaule, Ise ka huvitaval kombel 1,5 aastat juhtisin ülistust, praegu tuli meelde, just ma tõesti ära unustanud selle. Aga kui ma läksin Soome ja oli üks väike missioonikirik, kus pidi tulema üks messiaanlikust juudist jutlustaja. Ja me läksime kuulama, see oli väike kirik ja seal oli ülistus, mida juhtis üks mees, kes mängis klaverit, rohkem kedagi ei olnudki. Ta istus klaveri taha, hakkas mängima ja sellel hetkel Jumala vaim langes niimoodi, et ma esimest korda, ma olin noor kristlane siis, ma ei olnud veel kõike näinud, eks ole, praegu pole ka, aga ma ütlen, ma olen palju rohkem näinud. Tal oli selline võidmine, see vanem mees, tagasihoidlik, lihtsalt mängis ja ise laulis mikrofoni. Ja see kestis 2 tundi täpselt. Ta laulis umbes 3 laulu, ma täpselt ei tea, võib-olla 4 laulu. Aga seal oli selline võidmine, et ma mõtlesin, et ta enam mitte kunagi lõpetaks. Et ma ütlen ausalt, ma olen väga avameelne täna õhtul millegi pärast. Ma olin mõelnud kunagi ka, et kui oli ülistus, et nad võiksid juba lõpetada. Sest see on nagu juba natukene, ei ole võib-olla nii. Ma tean, et ei ole kunagi mõelnud Jumal tänatud, aga ma räägin endast, kui ma noor kristlane olin. Et see ei ole nagu see, et see võiks nagu juba.
ja see oli esimene kord, kus ma mõtlesin ülistuse ajal. Nüüd ma saan aru, mis on ülistus üldse. Sellepärast, et taevas kärises meie kohal. Taevas läks lahti. Ja selline jumala aud oli, et lastest kuni vanuriteni välja kõik tõusid püsti ja hoidsid oma käed taeva peal, olid vait isegi vahepeal, sest nad ei julgenud hingata selles jumala ligiolas. Ja siis ma mõtlesin, et ülistus ei ole see, kuidas sa mängid või laulad. Ülistus on see, kuidas su süda on. Kuidas sa vaimust ülistad Jumalat. Kuidas sa lähed vaimust tema ette, on ju nii? See on see, millest see sõltub. Me võime kõik laulukoori teha. Ma ei tahtnud üldse ülistust rääkida, see oli väike pisike kõrvalepõige lihtsalt pühavaimu selle teemal. Aga ma räägin, kuidas me võime ühtepidi olla ja kuidas me võime tulla lihtsalt tema ette, kas või ühe lauljaga, ühe ülistajaga, kes läheb tõese vaimus Jumalat kummardama tema trooni ette, isa trooni ette ja ta tõmbab tegelikult need taevad lahti. Ja see oli nagu ülivõimas ja sellepärast ma usun, et issanda vaim mulle näitas ühel hetkel, et ärge lahutage Jumalat tema vaimust. Tema vaim on tema vaim. Ja sa ei saa öelda, et Jumal on meie keskel, aga sa ei tunnista täies mahus kõike, mida piibel ütleb püha vaimu kohta. Oled sa nõus? Ta ütleb väga palju püha vaimu kohta. Kui sa uuriksid seda, ma olen seda väga palju uurinud, ma tegin diplomitöö, kui ma lõpetasin Suurupi piiblikooli kunagi. Siis me pidime kõik tegema nii-öelda diplomitöö, me saime diplomid ka seal. Ettevalmistus teenistuseks, eks ole. Ja minu teema oli püha vaim. Ma uurisin väga põhjalikult seda teemat. Siis kui ma ise ma ei tea, 2-3 aastat on kristlane. Ja ma kirjutasin selles pika loo ja piiblikooli direktor oli väga rahul sellega. Ütles, et sa oled ikka millegist aru saanud, millegi oled ikka pihta saanud, eks ole. Nii et ma tahangi seda nagu öelda, ma jõuan kohe järgmise punktini, et me ei saa lahutada, et me ei saa laulda, et issand on meie keskel, aga me tegelikult ei anna pühale vaimule maad. Kui me ei anna pühale vaimule maad, siis me ei anna ka Jumalale maad. Me ei saa rääkida, et issand teeb asju, kui me lase pühal vaimul tulla ja teha temal asju, temal juhtida ülistust, temal juhtida palved, temal juhtida jutlusi. Need asjad ei käi lahusa. Need on koos kogu aeg. Need ei saa lahutada. Aga väga palju lahutatakse seda. Ma ei taha kuidagi nüüd halvasti kellegi juhta öelda, aga kunagi ma olin oma abikaasaga kuskil Lätis või Leedus ja seal filmiti kristliku televisiooni jaoks erinevaid tunnistusi. Ja minu abikaasa andis seal tunnistuse nagu televisioonile oma elust. Ja siis ma ka kuskil seal koperdasin ringi ja siis ta ütles, aga mu abikaasal on ka hea tunnistus, et ta kohtus Jeesusega. Et kas ta ei võiks natuke rääkida? Ja no las ta tuleb räägib. No ma hakkasin siis rääkima ja et kuidas siis kõik see minu lugu seal argnes. Ja kui ma jõudsin sinna maani, et ma kohtusin Jeesusega, kes on seda lugu kuulnud, kes ei ole lugu kuulnud, see ei saa võib-olla aru sellest ekstreemsusest, siis ta hakkas taganema kaameraga ja ta kukkus selle kaablirulli otsa selili. Sellepärast, et ta tahtis ära joosta, see oli liiga too much tema jaoks. See läks üle piiri. Ta oli harjunud sellise ilusa, kena nii-öelda traditsioonilise kristlusega, aga siin järsku midagi läks nagu teisiti. Ja ta tahtis ära joosta selle eest. Mina olin nii pettunud. Ma mõtlesin, ongi tore, et ma saan ka televiisorisse, saan ka natukenegi ükskord elus rääkida evangeeliumi, eks ole, teleevangelist ja puha on ju. Ja ei saanud, võttis kaamera ja pani jooksu. Ja siis ma ei tegelikult õnnetusele ja ma ei naernud, aga ma saan aru, et see võib-olla praegu kerge huumor. Aga siis ma nagu mõtlesingi, et aga miks see nii on? Kõik kristlased ju usuvad Jumalat. Nad ju tunnistavad Jumalat, nad ju kummardavad Jumalat. Aga miks nad kardavad pühavaimu tööd? Sest Jumala vaim, ütle, kas on nii või ei ole. Kas Jumala vaim on Jumala vaim? Vähemalt üks inimene. Nii. Ja siis tuli teine asi. Seda muide Jumal ütles mulle väga selgelt ühe koguduse kohta konkreetselt. Et nad tunnistavad Jumalat, aga püha vaim on ukse taha jäetud. Püha vaim nad sisse ei lase sinna. Konkreetse koguduse kohta ja siis ma mõtlesin, see on karm asi.
see on väga karm asi tegelikult, et me nagu üritame lahutada need kaks teineteisest. Ja siis teine asi, mis tuli seoses sellega, sellesama asjaga, et samamoodi on püha vaimuga, miks ma selle kirja koha ette lugesin, et kui me tunnistame püha vaimu ja kutsume ja usume, et püha vaim on, siis me peame ka mõistma seda, et me peame aktsepteerima absoluutselt iga sõna, mida piibel tema kohta ütleb ja võtma selle usu kaudu mu südamesse. Muidu see ei toimi. Ehk siis seesama vaim, kes äratas üles Kristuse, kas see oli mingi muu vaim? Kas see oli püha vaim? Seesama teeb elavaks ka meid, ütleb sõna tegelikult. Seesama püha vaim, kes andis Kristusele tarkust, annab ka meile tarkust. Seesama elab meie sees. Me peame aru saama sellest, et ta on meie sees juba ja teatud asjad koguduse ajastul on antud meie teha, koguduse kaudu tahab Kristus elada oma elu. Ja kui meie ei võta seda vastutust ja positsiooni, mida tegelikult on antud meile teha kogudusena, sest püha vaim elab meie sees ja Kristus on meie pea, siis need asjad ei hakkagi toimima ennem, kui me mõistame seda, et see vägi ongi meie sees. Me ei saa paluda teatud asju, me peame ütlema välja teatud asju. On nii? Kõik on nii tõsised, kas see nii hirmus jutt on? Te kuulete, see on hea uudis, et te kuulete. Ja väga, see on hea, kui te kuulete. Ja. Kui mu abikaasa viidi selle voodiga välja, alles ei olnudki väga palju aega tagasi, eks ole. Pole nädalatki. Viidi välja voodiga sellest kohast, kus ta oli võidelnud elu ja surma vahel. Lihtsalt, et selle olukorra nagu tõsitusest aru saada, ta helistas mulle 5. septembri öösel, mu mees, ja ütles, et see on minu viimane jutuajamine sinuga, sellepärast, et ma lähen täna öösel Jeshua juurde. Ma ütlesin, kus sa seda võtad? Aga mulle öeldi seda õdede poolt, kes siin on, et ma ei näe hommikut. Et seda on tegelikult väga õudne kuulda, kui inimene on sul lähedane ja ta ütleb, et see on minu viimane jutuajamine, sest ma ei näe hommikut, mulle öeldi seda meie töötajate poolt. Ja ta ütles mulle ka seda, ta oli nii paha olla ja ta ütles, et palun lase mul minna. Et ma ei saa minna, sest sina palvetad kogu aeg. Ta oli vihane isegi. Sest ma saan aru, et sa ei lase ära minna mul. Aga mul on nii paha olla. Ja ma ütlesin, et ta ütles, et palun lase mul minna. Ja ma ütlesin, ma mõtlen selle peale. Ma ei vasta kohe. Ja ma mõtlesin korra, ütlesin, tead, ma mõtlesin välja, ma ei lase sul minna. Mitte kuhugi sa ei lähe. Ära ürita. Ja ta oli õnnetu. Aga praegu ta on õnnelik. Praegu ta on õnnelik, eks ole, et ma ei lasta ta minna. Et see, mida ma tundsin, see ületas igasuguse kurbuse ja kõik selle, mis inimene tavaliselt sellises olukorras peaks tundma. Minule tuli hoopis viha. Mul tuli viha kuradi vastu. Ma ütlesin, kas sa kurat oled kuulnud ka seda, et see on lõpetatud? Sina kurat pead praegu kuulama seda, mis mina räägin ja kaduma sealt paigast, sest Jeesus ütles, see on lõpetatud. Ja see ei ole nii, et mina nüüd lähen Jeshua juurde. Ei lähe. Ma ei luba sul minna, sest see ei ole sinu aeg. Ja ma täpselt niimoodi rääkisin. Siis ma sõitsin sinna. Tuli välja, et teda oligi alustatud tema suretamist. Vaatagi, Eestis ei ole need asjad nii. Ja ma loodan, et kui keegi kuskil kaamerate ees seda kuulab, siis ei hakka kutsuma organeid kohale. Aga Eestis ei ole nii. Aga teatud riigis on teistmoodi asjad. Ja kui inimene mõnede inimeste arvates hakkab surema, siis antakse tal kõike, mida ta soovib. Tahad fentanüüli? Palun. Tahad morfiini? Palun. Nii palju, kui tahad. Ainult ütle. Ja kohe antakse. Ja tal antigi. Hästi palju anti sisse. Et inimene ei rääkinud enam, kui ma sinna jõudsin. Ta ei vastanud enam mulle. Ta ei reageerinud enam. Ta ei olnud adekvaatne. Ta oli tehtud zombiks täiesti.
nii et siis, kui ma sain jälile ja püüdsin, et teda ravima hakataks, sest küsimus on ikkagi ravitavas haiguses hetkel praegu, miks ta nii halb on. Ja siis see medtöötaja ütles, et see ei aita. Et mitte mingi ravim ei aita talle praegu, teda ei saa ravida. Ja ta ütles seda minu abikaasale endale, et teid ei saa ravida. See ei ole võimalik. Ja siis ma järsku jälle tundsin seda teistsugust viha enda sees, nagu püha viha. See on teistmoodi, see ei ole inimese vastu üldse. Ja ma läksin ta juurde ja ütlesin, et kusjuures ma ei tea üldse, ma ei ole üldse selline inimene. Ma ütlesin talle, sina ei ütle minu abikaasale mitte kunagi enam nii, et see ei aita. Sest mina kuulutan elu talle praegu. Ma rääkisin niimoodi medtöötajatega. Mina olen otsustanud talle elu kuulutada, ma olen otsustanud palvetada tema pärast. Paljud inimesed Eestis palvetavad ja hoiavad teda palves ja teie ütlete, et ei aita. Ma keelan teil rääkimast selliseid sõnu ja ta ei vait ja kuuletus sellele. Ja pärast ütles, no jah, teil on teine arvamus, ega ma julge enam midagi öelda. Ma ütlesin, väga õige, rääkige kellegi teisega. Aga kui ma siin teen usuvõitlust ja keegi kogu aeg kisub mind maha, see on väga raske tegelikult. Ja teine oli veel hullemasi. Siis kutsuti talle preester viimast seda laulmist, et laulab midagi seal ja siis kui hakkab ära minema, eks ole. Kutsuti preester, valges kõik naisterahvas. Ja see tuli, ta isegi ei palvetanud, ta hakkas laulma kohe Amazing Grace. Ilusti laulis, see on väga ilus laul, klassika täielikult, mitte midagi ütle, tõeliselt kena laul. Aga vales kohas. Laulab ära, mina ootan, miks ta ei palveta, ei palvetagi. Ma küsisin, et kas te olete seda kirja kohta, Markuse 16, lõpus seal, et mis on 15 salm alates, et kas teie teate seda, et piibel ütleb tegelikult, et nad panevad haigete peale käed ja need saavad terveks. Ja ma tean, ma olen seda kirja kohta lugenud. Ma ütlesin, aga mida te siis laulate siin? Miks te laulate laulu, kui tegelikult sõna ütleb, ära laula laulu sel hetkel, kui inimene sul hakkab ära surema. Pane käed peale, palveta. Tegu on ikkagi nooremapoolse inimesega, ta ei ole 150 vana, eks ole. Ta on sellises eas ikkagi, kus inimesed ei peaks lahkuma siit ilmast. On ju. Ja ma küsisin, täpselt nii ütlesin, kui teie teate seda, ma ütlesin, äkki te ei tea. Et võib-olla nendel ei ole kõiki kirjakohti räägitud või niimoodi teoloogilis seminaris. Et ma ütlesin, et kas te teate, et tuleb haigete peale? Tuleb võida õliga inimesi, palvetada nende pärast. Ja ma kõike seda tean. No, aga mis sa laulad siis siin? Amazing Grace. Mis sa ütles, aga mul ei ole piiblit kaasas. Ma ütlesin, tule siis homme tagasi ja palveta homme siis ja loe see kirjakood ette, kui sul piiblit talle kaasas ei ole. Nad ei tulnud enam tagasi. Ja siis, kui ma läksin ise oma õlipudeliga ja hakkasin abikaaset võitma, siis tuli üks tohter, ütles, mida te teete siin? Kas ma kutsun preestri? Ma ütlesin, mina olen ise preester. Aga kas ma ei ole või? Kas ma ei ole? Me kõik oleme preestrid, eks ole? Ma ütlesin, mina olengi preester, ma olen kuninga tütar. No ikkagi ma olin kuningriigis, eks ole, selles mõttes. Nagu see koht on ju ka kuningriik, on ju, see ei ole lihtsalt niisama riik, on ju. Ma ütlesin, mina olen preester ja rohkem ühtegi preestrit ma siia ei lase. Mitte mingi hinna eest. Mina võian oma meest ja ma ei taha neid lauleid siia praegu. Ja noh, ütleme niimoodi, et jah, küll see on võib-olla praegu humoorikas, aga sellel ajal ma tegelikult nutsin, sest ma tundsin seda, ma peaaegu nutsin, sest see oli nagu nii suur võitlus. Ma nägin, kuidas tegelikult seal seisab üks olend vastas, kes neid inimesi lihtsalt kasutab. Mul ei ole inimeste vastu absoluutselt midagi, aga see oli üks meeletu surmavaim seal paigas. Ja ma viimase asja tahan öelda selle kohta, konkreetselt selle näite kohta, on see, et kui Alarit hakati selle voodiga ära viima sealt, siis ma tundsin, kuidas surmavaim oli ta peal. See oli nii tugevalt lihtsalt. Ma olen elus palju seda kogenud, aga ma ei olnud kellegi teise inimese peal kunagi nii tugevasti seda kogenud. Kuidas see läks nagu tema voodiga koos. Ja enam, kui me viisime ta juba välja, siis ei olnud enam. Ta jäi sinna majja. Ta jäi sinna koha peale, eks ju. Ja alles siis, kui me hakkasime ära sõitma ja see maja jäis meist kaugele, siis ma nagu tundsin, et appikene, kus kohas
ma seda võitlust 3 nädalat olen pidanud. Millise vaimse maailmadega tegelikult oli see konflikt kogu aeg. Ja see oli nagu täiesti selline vaimumaailma võitluse õppetund ka tegelikult, et kuidas meil ei ole võitlust liha ja verega, eks ole, me ei tohi minna inimeste vastu, sellepärast et nemad teevad oma arusaamist järgi asju, aga konkreetselt oli see ikkagi selline võitlus, kus ma saingi aru, et kui suur meelevald on sõnadel, et miks Alari helistas mulle, ütles, et ta hakkab Jeshua juurde minema, sest talle öeldi kogu aeg seda. Ta kogu aeg öeldi, nüüd jäta hüvasti kõigiga, sind ei ole enam järgmine hommik, kogu aeg jäta hüvasti, eks ole. Ja see sõna hakkas tema sees nagu käima, ta oli abitu, tal oli paha olla ja ta võttis selle sõna vastu. Ja see oli nagu äärmiselt kohutav. Nii et ma tahaksingi võib-olla tõmmata, ma nagunii mu prillid kadusid ära, ma nagunii näen midagi, siis tuleb rääkida ilma, mis on alati parem variant, et enne seda Markuse 16. peatüki 15. salmi on veel üks salm, kus ütleb, et Jeesus sõitles neid nende nõdra usu pärast. Ja et nad ei olnud uskunud tema ülestõusmisesse. Et tegelikult seda võib kohandada absoluutselt iga asjaga meie elus, et meie põhiline asi, miks me tegelikult ei suuda usus vastu võtta asju, on nõderusk. Huvitav on see, et ta isegi ei ütle, et see on patta. Ta ütleb, et see on nõderusk, see on uskmatus. Ja sellepärast ma väga julgustan teid, et mis siis, kui asjad ei ole sündinud kohe? Halleluuja! On nii või? Sina vajad samamoodi suurt läbimurret, tohutut läbimurret. Mis siis, kui asjad ei ole sündinud kohe? Mis siis, kui me kohe ei ole näinud suurt võitu? Kui katusesse ei ole ilmunud auki ja keegi kukub meile alla sealt, et terveks saada? Mis siis? Meil on palju inimesi siin ka, kes vajavad ühel või teisel viisil suurt läbimurret oma elus. Kas see muudab tühjaks Jumala sõna? Kui meil on olukord, mis ei ole praegu lahenenud, see ei muuda tühjaks Jumala sõna. Ja kui Jumala vaim ütles, ärge jätke mind ukse taha, vaid kui te võtate mind vastu, kui te aktsepteerite, siis mõelge, et ma olen üks tervik. Ma ei ole natukene, ma olen kogu piibel. Kõik see, mida piibel ütleb püha vaimu kohta, see on tõsi. On nii? Ja me peame võtma terviklikult selle vastu. Et see sama vägi, mis oli Kristuse sees, on meie sees. Sest tema ise ütles seda. Tema läheb ära ja ta saadab meile abimehe, kes tahab olla meie sees. Ja see on veel parem, sellepärast, et nüüd saavad suuremad hulgad olla tema poolt kasutatud. Kas me tahame olla see armee, kes jõuab oma jooksurajal lõppu ja ta saab selle kätte, milleks Kristus on teda kätte saanud. Ja Jumal ei oleks seda kunagi sulle öelnud, kui see oleks keeruline. Ta ei oleks mitte kunagi seda öelnud meile, kui see oleks võimatu kätte saada. Või raske või kuidagi üliraske niimoodi, et ei saa. Aga ta ütleb, et otsi seda nagu peidetud varandust, eks ole. Ehk siis selles mõttes, mis on sinu prioriteet, mille sa paned esikohale, siis sa saad selle kätte ka. Nii et väike selline julgustus ja kasutus teile tänaseks õhtuks. Aamen.